Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Dateng pengurus Aisyah Ranting Sidorejo ingkang saestu kula hormati, ibu-ibu jamaah Aisyah ugi ingkang kula hormati, boten wonten tembung ingkang pantes kangge ngawali atur kula kejawi ngajak dhateng panjenengan saha kula monggo kita sami ngathahke anggenipun mensyukuri dhateng nikmatipun Allah. Panjenengan kula ngakeni saya suwe saya tuwa, saya suwe saya nyepaki, oh ngaten, ora ana saya suwe saya enom. Nek saya suwe saya enom ki minggen film gitu. Yen ngapunten mila jenengan kula kudu kagungan napa istilahipun menika aja do urip teng donya niki aja do gegeden rumangsa, aja rumangsa bisa ning bisa ngrumangsani. Subhanallah, ada hal amal yang akan dicari oleh Allah nantinya di hari akhir kelak, akan mendapatkan tempat yang mulia apabila kita ini menjadi orang yang gemar memberi kepada orang yang tidak pernah memberi. Dua, gemar berbuat baik kepada orang yang tidak baik kepada kita. Artinya gemar berbuat baik kepada orang yang berbuat jelek. Terus kemudian yang ketiga, tetap menyambung silaturahmi walaupun orang itu menyatakan memutus silaturahmi. Tiga hal itu kita akan diangkat oleh Allah, dicari, nanti akan dimasukkan kepada di surganya Allah. Di akhirat akan mendapatkan apa ya, satu tempat yang terpuji, maqamam mahmuda. Jadi tempat yang terpuji, yang baik nantinya yang akan dicari oleh Allah, yang akan diberikan oleh Allah. Ning telung perkara iku nggak ngomongi gampang, li ngecake jebule angel. Umume pripun? Ana wong sengit ya dibales, ana wong cetil dibales, ana wong ngenengke dibales. Nah, kuwi umume. Saiki resah diumumke. Resah diumumke. Ora umum ning apik, ngaten nggih. Bukan berarti kita tidak bisa minggelem apa ora. Karena kita dipanggil oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Kira-kira jenengan sing rawuh niki ra ya wis janji iman ta nggih? Empun. Halo, empun nggih? Empun, wong gelem angkat ngaji ki mesti iman. Nek ora di iman ora bakal gelem mangkat ngaji. Abot le turu. Nggih. Apa meneh rada suasana redup. Iki wau umpama udan jenengan tindake ganjarane tambah akeh. Ya umume nek udan terus dora. Niki
Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Sing diceluke kan bertakwa kepada Allah itu orang-orang yang beriman. Iman itu belum mesti bertakwa. Karena apa? Takwa itu buahnya daripada iman. Akeh sing nandur wit ning ora metu woe. Mulai metu ngenteni ngasek sekole nandur gek isih cilik, ngasek tuwa ora metu-metu mbasane sarep mati gek. Uwet lho Bu, ora njek wong lho niku uwet lho. Sing ngenyam buahe sinten? Anak putu. Jenengan kula mungkin abot, tetapi jenengan tetep sewaktu sholat dongake datang putra putri. Ya jenengan durung iso sregep ning nyon sewu, sapa ngerti sesuk digantikan putrane utawi putu. Maka Rasulullah itu dikala disakiti, dibenci oleh umatnya, itu akan menjawab bagaimana? Sampai malaikat pernah menawarkan diri waktu Rasulullah berdarah karena dibalang dengan batu. Malaikat itu menawarkan arep ngangkat gunung sing paling gede dibleke marang wong sing nglarani Rasulullah. Tapi Rasulullah tidak, jangan. Dia berbuat begitu hanya belum tahu saja. Sampai arti puateni sing mateni si argu mateni pedang iki gogrok kami totolan. Rasulullah nek gelem bales terus mateni rak mati ning tidak. Kalau orang ini belum mau masuk Islam, kita doakan mungkin nanti putrane, anaknya. Anake yo kandhane angel, mungkin putune. Ya. Maka jenengan kula sakniki ya jangan kita ini dianggap orang yang cetil. Dalam arti orang yang cetil itu tidak hanya tidak mau mengeluarkan harta benda itu, tidak, termasuk ra gelem ndongake wong ku ya cetil. Yo. Dongane minggu awake dhewe terus ra tau gelem ndongake wong. Termasuk wong sing elek ki jenengan len ndongake sing apik. Yen sewu. Intinya kita mendoakan kepada orang lain itu nanti akan kembali kepada kita. Jenengan nek nate nonton YouTube nika wonten piantun sugih langsung bangkrut entek-entekan, tetapi hampir putus asa mendapatkan stimulan pengarahan dari temannya. Terus kemudian ojo putus asa, jangan sampai seperti kemarin nubuk sepur. Sinten putune Kang Medi teng sandinge melah kenging krikile mergo wonge sing nubruk niku disampar sepur, terus mbok menawa krikile iki menculat nyulati putune Kang Medi sing kenging nggih mulute ngriki. Itu jan ngerti, langsung marani entek ngarepe sepur, bruk langsung kesorok. Lho, ke Idul Adha wingi. Ya dina Kemis napa-napa nika nggih. Niku nyun ngapunten. Itu berarti orang itu umpama ndek iman, was. Apa nek mati ki terus kira-kira urusane rampung. Wong jenengan kula nang donya niku ora suwe kok nggih. Ibarate mampir. Mula jangan sampai jenengan kula niku tertipu apike gebyarin donya. Ya nek jenengan deleng donya ki nyenengke. Nonton campur sari ro pengajian ki nyenengke. Campur sari. Jadilan karo pengajian ya tetap menang. Itu nang
donya nyoto mesane langsung bisa dirasake seneng tapi tidak berbekas. Maaf ya Bu, maaf ya, ning aja diomong-omongke. Loh, maksud kula ngeten lho Bu, maksud kula ngeten, saiki jenengan kula sakniki banyak berpikir ke depan yang lebih kekal. Kalau Sidoarum onten kirap, kula ki lewat kecamatan, ya Allah ya Rob, maskot ini kula lenggawe gek piro entake ratusan juta. Untuk apa? Menggelar acara perti desa. Berapa ratus juta habis untuk itu acaranya. Bariku wah bangga seneng. Wah kendaraan macet kabeh. Do nonton ogok-ogok, nonton gendruwo, nonton wah warna-warna niku seneng langsung iso dirasake bare. Oh, ora membekas blas. Tapi 1.000 jenengan cemplungke teng kotak infak, sok mati. Wah, ngampirin jenengan nang kuburan. Sing wong putri dadi wong bagus ngampiri. Wah, nyenengke. Wong putri diparani wong bagus rak seneng. Sewalike kula parani wong ayu ya seneng. Sok nang surga ki ra ono wong tuwa-tuwa ki ra ono. Jenengan ki sok nang surga wah dadi nom kabeh. Saiki untune entek sok ora entek. Tegel meneh. Mula jangan sampai jenengan kula niku kesenengan dunia mengalahkan akhirat. Ya. Mila ya kita imbangilah kayak gitu juga kita cul rawel, tapi untuk infak sedekah juga cul rawel. Saya membaca cerita hasanah wong sugih munggah kaji tekan Mekah niku ro malaikat kon mulih mergane napa wong sugih sing munggah kaji kuwi tanggane melarat ra ndek apa-apa ora tau dibantu munggah kaji nang kono kon mulih. Kowe nek arep dene Allah tidak akan menemui. Allah bersama orang yang tidak punya kon mulih santunono rawaten mengko gek kowe ndene ditemoni oleh Allah. Dalam satu riwayat cerita hasanah begitu. Makanya wolak-walik ing zaman sakniki niku wah apa-apa niku nek jenenge muni dana mengkucurkan baik dari pemerintah ki nek nggo acara tanggap wayang perti rawel ning nek nggo bangun masjid nggo bantu apa niku lho syarate werna-werna. Kek etuke 100 metune kurang. Kek ditirung napa kon tanda tangan dhisik. Absene kosongi. Maaf. Ini aja ngomong-ngomongi tenan niku. Mulane isen jenengan kula wingi ya diimbangi. Diimbangi apa? Takbir malam Sabtu ya kalau nggak salah ya. Malam Sabtu sing diadakan Muhammadiyah subhanallah ramene ngalahke kirap. Wah ya Allah, sing ra melu Sidorejo blas ra ono sing melu. Ora ono sing melu. Kula wingi minggu ngisi tenggancan niku ngriko niku sak regu gancan niku sing melu 300 kurang sithik. Sak desa melu kabeh. Takbir. Ya Allah, sing nonton jam 12 bengi wirung do mulih. Termasuk kula. Ning kula ora nonton, kula turu. Ya Allah, zaman saiki streaming kok di streaming kok acarane niku nonton lewat HP bisa. Iya, tapi itu sekedar show. Tapi yang apa? Itu juga kadang-kadang pulang tidak membekas, itu kesel.
Lah opo le takbir dilapori kalih Mas Darajat niku rampung pung ku jam 3. Sing tak khawatirke mulih do kesel lali ra subuh. Lha sakniki kita mati saja nek gawe kaya ngono direwangi lembut. Nek arep bodo niku ngapunten subuhan ra ketok ya subuh tapi nang masjid ra ketok. Nah kita ini jangan dikalahkan oleh hanya senangnya sementara yang sifatnya ketoknya kemasannya memang Islami, tapi maaf mengalahkan yang ibadah ma'dhah yang harusnya kita tidak tinggalkan, tetapi itu kita tinggalkan hanya karena ya memang itu syiar, tapi sudah lumayan lah daripada ongkok-ongkok. Iku nak masjid apa? Masjid ana masjid ana gendeng sing anak Muhammadiyah ana lambang Muhammadiyah. Lah itu mencerminkan syiar Islam, tetapi maaf itu jangan sampai melupakan yang paling penting, terutama sholat. Nah, nek liar macak ge sidorong liar macak sak durunge zuhur. Kira-kira ana adzan zuhur sik apa bahkan ono sing tanya, kula niki ngerti mangke niku angel le ngasar karo le luhur niku, nek kula jamak sadurunge dhuwur jamak dhuwur karo jamak asar itu ora. Itu ora, nek tekon kula ya karepmu. Ada yang jamak len jawabe bangane ra salat. Maaf, aku lo diceritani piantun gancani le nyalak selat do dijamak niku. Maaf, mergo nonton kirap. Nonton kirap apa nonton ramacak apa tok ile nonton ya rumacak ya. Akhirnya ora gelem salat dijamak niku ra ya. Angko malah sakniki kula ndek videone tesih niku wonten satu aliran tertentu le salat ki ngasek 100 rakaat jamak seminggu dijamak niku. Niki kula tesih wonten videone niku. Allah ya Allah naudzubillahi min dzalik. Salat ki ora itu diwakilkan kok dijamak seminggu ngasek 100 rakaat. Dadi piye le niat niku terus e. Ayo. Nonton Bu nek jenengan nonton tesih dereng kula hapus niku videone. Bahkan nek masuk aliran niku ndekmu ya ndekku ya ndekmu. Nah, nek ngono ku rak ya sing lanang tua-tua seneng. Campur sing nom. Makanya kita harus kembali kepada apa? Kalau kita dipanggil oleh Allah orang yang beriman harus bertakwa, maka dalam kesempatan kali ini kita sudah akan mengakhiri di bulan terakhir di tahun Hijriah. Dzul Hijjah itu kan bulan terakhir di tahun Hijriah. Besok Dzul Hijjah terus Muharram. Tanggal 19 itu kalau nggak salah tanggal abang. 1 Muharram. Nek jenengan ora pate apel Muharram 1 Suro. Kita jangan salah memaknai Bu. Nek de keyakinan Suro kira itu mantu ki salah. Oh, keluarga keraton ki mantu malah nong bulan. Mbok menawa li wedi mergo nek barengi ratune engko ndak kena ndak kualat diparani Roro Kidul. Yen sewu neng yo mboten nyalahke sing mantu ora bulan Suro. Sakniki sok onten kok pune nggih. Kula tahun wingi nggih gek
dereng corona nika bulan Muharram pun wonten undangan manten. Walaupun hanya syukuran, bahkan ada yang tanggal 10 Muharram itu pelaksanaannya ijab. Ada. Yo ora apa-apa kok. Di putra yo kaya awake dhewe. Maksudnya yo umum lah. Ya menungso ora gendruwo kok. Nah, cuman nek cara nggone dhewe sekitar niku manten yo iki sing akeh. Besar niku ngene ra besar Syawal niku sok akeh wong do mantu. Rejeb. Nah, makanya ini jangan salah memanai, kita itu akan masuk bulan Muharram, maaf. Muharram itu masuk kata bulan haram juga. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram sing siji Rejeb. Itu bulan haram. Maka bulan yang mulia jangan dijadikan bulan yang momok gitu loh. Ketok iki jenenge suro. Wah, semantu ya wedi, supitan ya wedi. Nah, pokoke supitan bulan suro terus pulih meneh ngoten ana mboten nggih. Lah, bulan Muharram itu bulan mulia. Makanya kalau di Al-Mutakin kemarin 9 Dzulhijjah itu diadakan buka bersama. Ya. Saya usul nek ditampa sesuk malam Rebo kan ada pembinaan takmir di sini. Nek iso 10 Muharram itu juga diadakan buka bersama, nilainya sama dengan 9 Dzulhijjah. Karena 10 Muharram itu sebenarnya terjadi yang menurut ukuran manusia tidak mungkin, bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Apa salah satunya? Nabi Ibrahim diobong, walah segendine semono gedene kok ngapunten, kok ora panas malah dadi adem dingin. Niku rak satu mukjizat yang diberikan kepada Nabi Ibrahim. Dungane ya ana, nek sing maca jenengan kula ya tetep kobong. Nabi Ibrahim itu kan waliullah, ya, yang luar biasa. Apa dari sisi sejarahnya itu ujian dan sebagai apa ya, makanya disebut waliullah Ibrahim. Dan tentunya kita ambil hikmahnya saja. Saat ini nyen sewu Nabi Nuh niku gek dipangan iwak niku ya nang 10. Nabi Yunus dipangan iwak ki ya tanggale dilalah metune iki ya tanggal 10. Nabi Nuh niku juga terjadinya apa? Banjir. Itu juga peristiwa penting yang itu bisa kita ambil iktibar pelajaran buat kita semua, bagi orang-orang yang bertakwa, supados napa di akhir tahun ini kilas balik apa yang pernah kita lakukan, monggo kalau itu baik tingkatkan, kalau itu jelek tutup, susuli dengan perbuatan yang baik. Kalau kemarin tidak pernah ikut ngaji Aisyah, besok ikut. Kalau kemarin sudah ikut, tetap ikut. Ya, itu berarti semakin baik. Maka di akhir tahun dan nanti awal tahun kita akan digolongkan orang-orang yang beruntung itu apabila hari ini lebih baik dengan hari kemarin. Dan kita masuk kata orang yang rugi kalau hari ini sama dengan hari yang kemarin. Sayangnya siji, celakane nek hari ini lebih jelek dibanding hari kemarin. Maka jenengan kalau harus introspeksi. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah
wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. Setiap diri kita. Halo Bu, niku napa Ibu? Oh, lagu Aisyah wau. Wah, kok kayak didum ke? Lagune padahal wis oh nggih sesuk. Terus tagro nek lagune berakit-rakit ke hulu berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pernah mendengar lagu niki wau sing nyanyi sinten? Julianto. Ya niki wau kok. Kula niki ora matur niki wau to. Jadi orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang beriman diajak bertakwa dan disuruh melihat apa yang pernah kita lakukan untuk penilaian kebaikan yang akan datang. Kata nih Bung ya, wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Diulang lagi, innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah mengetahui apa yang kita lakukan. Jadi Gusti Allah ki ngerti Bu, jenengan sing glegere tindak ngaji ning pikirane teng dalem niku nggih ngerti. Ketoke menteleng jebule ngantuk ya ana. Dengan sewu, Gusti Allah ngerti apa sing nang jerone ati. Wong iki gek diniati urung diucapke wis ngerti. Makanya kalau begitu kita harus hati-hati Bu. Ya jangan kita ini menilai orang itu hanya dari glegere, rupane elek gitu. Wis pokoke elek ning atine apik ana. Rupane apik, pawakane apik, atine elek ana. Pawakane elek, rupane elek, atine elek ana. Rupane apik, pawakane apik, atine apik ya ana. Makanya kita jangan menilai orang itu hanya dilihat dari penampilan saja Bu. Ya nek dadi wong apik lan iki nek ana wong elek ya apik ana. Kuwi jenengan apik tenan. Apa neh ana wong apik ya kudu diapiki, ora ana wong apik malah dielek. Elek, jangan kuwi sing elek-elek, elek tenan. Nah, karena kita untuk introspeksi melihat apa yang pernah kita lakukan itu bukan untuk apa-apa kecuali untuk memperbaiki diri kita yang mungkin belum baik, segera rubah untuk menjadi baik. Maka untuk menjadi orang yang baik ini perlu apa? Perlu jalan. Jalannya untuk bisa berbuat baik dan bisa mendapatkan pahala ataupun juga balasan dari Allah dengan kebaikan. Maka sesuatu yang kita lakukan itu diawali harus dengan apa? Berbekal niat yang lurus. Ibu-ibu nate biyen nate diatur kula nggih matur, apalagi seorang ibu itu nek iso itu bisa melakukan molimo. Diawali M ning jumlahi 5. Apa Bu? Ah yes. Piantun putri ki nek iso siji kudu pinter mardi siwi. Mardi siwi ki momong gula wentah ya momong anak ya momong bojo.
saiki kadang-kadang nek wis duwe anak ro bojo ora lali kok. Nomor loro kudu manembah. Manembah itu apa? Aja nglalek kele ngibadah. Nomor telu makarti prilakune ya kudu sing apik. Piantun putri ya itu makarya nyambut. Terus kemudian sing nomor piro? Hah? Nomor 5. Oh. Marti siwi, manembah, makarti, makaryo, mandiri. Mandiri ki kudu de pendirian sing teguh, istiqomah. Istilahnya aja mencle. Lho piantun putri kan terkenal. Terkenalin apa? Hah? Mencela-mencela iki rada halus, sing kasar ki nyat-nyot. Nyat-nyot niku napa? Nyacat karo maaf. Iya, tapi kan itu sing ora mangkat ngaji, sing ora tahu tur ora wong miri 1000 ora kok. Ora dongkelan ya ora. Ora iso dideleng saka kene. Lah mila nyuwun ngapunten Bu, monggo kita bekali nggih. Kita bekali sekarang ini apa yang menjadikan jalan untuk meraih ridho Allah. Dulu nggih sampun kula aturaken, ning saiki orang sebagai seorang muslim itu harus berbekal. Bekalnya dulu juga sudah saya sampaikan, mbok menawa jenengan lali tak baleni. Bekale jenengan ki nek kula kalih kula dadi wong apik, siji iman. Nomor loro ilmu. Nomor telu takwa. Nomor 4 sabar. Nomor 5 ikhlas. Ya, nek iman niku masuk kategori di dalamnya syukur. Nek wong iman mesti syukur. Lah nek arep napa-napa sing kita lakukan niku nek orang di iman. Kalau iman itu kan sesuatu yang kita lakukan itu kalau mencari ridha Allah tidak akan melupakan menyebut nama Allah. Minimal jenengan saking dalem donga to nggih. Bahkan numpak kendaraan niku ya wonten dongane. Napa? Nek arep numpak kendaraan niku subhanalladzi sakara. Jenengan apal, ibu-ibu nar numpak bis nang Bringharjo kaya. Kata iku. Jadi iman itu harus kita tanamkan. Makanya nek di putra-putri putu niku mlen didik iman ki sok dijak nang masjid lah Bu. Sakniki niku nang masjid krisis anak-anake. Tenan niku. Rame yo mboten apa rame iki takmir ora entuk nesu. Ora entuk nesu. Nek nesu ana anak rame nang masjid memutus generasi apa? Generasi sing terus ke takmire sesuk. Wedi arep nang masjid disengeni karo takmire. Maaf rame nek cara nang Kulon Progo nika rame niku malah dipilih yo sing tak hadiah sing paling rame. Sing paling rame iku mah hadiah. Kenapa? Dikala memberikan hadiah iki paling rame tak hadiah. Ning sesuk sing tak hadiah sing paling anteng. Nah, ku dikasih apa? Pengertian, tidak boleh dimarahi. Didik iman itu, oh ibu-ibu ya ora itu ngelokke putrane kandhani angel ngelokke bocah kon sinau ora gelem. Beling men sok nek gop. Nah, itu tidak boleh. Ya, iman. Kemudian yang kedua apa? Ilmu. Ilmu itu sebagai syarat yang tidak boleh ditinggalkan
Karena apa? Karena sesuatu yang kita lakukan ternilai ibadah itu kalau ada ilmunya. Kalau tidak ada ilmunya tidak akan ternilai ibadah, ibu-ibu. Jenengan mriki niku bukan karena ingin masuk surga, tidak. Niatilah meraih ridho Allah. Meraih ridho Allah. Makanya syaratnya meraih ridho Allah itu pertama adalah ikhlas. Niat ikhlas, bukan karena aku mbendina diampiri wae nek ora mangkat kowe tok kepiye ngono. Ha iku berarti le mangkat mergo diampiri. Engko nek ora diampiri terus ora lah keliru niku. Mangkat itu karena hati. Apa nah mangkate, wah nek nang mbiri 1000 kuwi seneke apa ya ngono. Aku lek ngaji kok wis mikirke senek lho wis kurang murni gitu. Ya nek niki wau udan terus sudo ngoten ya umume niku nek mergo udan terus alasan ranggo ra mangkat. Nek kon njemuk sembako udan mangkat mboten? Nah. Ya, Islam mangkate muprut. Iya, jadi apa Bu? Ilmu itu menjadi syarat pokok karena ibadah yang kita lakukan itu tidak akan diterima kalau tidak didasari dengan ilmu. Dan dengan ilmu itu akan diangkat derajatnya oleh Allah beberapa derajat. Dibandingin wong sing ra ndek ilmu iki beda. Kan ana nyen sewu cerita sing mergo satu ketika ada rombongan sepuh-sepuh mampir masjid durung gede cilik ya musala lah. Niku nyen sewu. Teng mriku niku sepuh-sepuh kabeh, tur tokoh-tokoh kabeh. Gandeng padha-padha le pekewo niku kon sing dadi imam niku surung-surungan. Monggo jenengan, mboten monggo jenengan. Ha sepuh kabeh bingung akhirnya sing rada enom ki sing azan. Tuwa-tuwa do ora gelem ngimami, tak imami ngoten niku. Sing adzan ki ngimami, basan rakaat kedua ki malah balik nang ngene makmum. Tuwa-tuwa do ora gelem ngimami. Jebule sing ngimami niku stres. Mula sing salat iki kabeh nek ngerti sing ngimami stres niku weton grasia kok. Niku kudu baleni kabeh salate. Aku lho ya wis tahu kok teng daerah Sidomaya niku kula keri to, kula bar takbir nabok manut sing imami ngriku banter banget kula rung maca bismillah jengkang-jengking salam iki kono ngadeg meneh. Aduh iki wong mbasan aku tekon nika stres e Pak. Wah tak baleni. Waduh sing tak eloni stres aku nek ora baleni dadi stres iki tak baleni. Maka ilmu adalah syarat pokok. Syarat wajib, orang wajib yang harus kita lakukan untuk beribadah kepada Allah. Kemudian nek ibarat nandur woh itu akan berbuah tukul, maka juga ini setelah punya ilmu dan punya iman ini nanti akan bisa menghasilkan yang namanya takwa. Kelas ketakwaan kita ini yang bisa menilai panjenengan. Yang kedua Allah. Tidak bisa dilihatkan orang lain, wah kayak petelang masjid terus takwa. Ndak mesti. Kayak kerep jamaah berarti kayak takwa tenan. Oh, ora mesti. Karena tidak tahu hatinya. Ya, tidak tahu hatinya. Maka kelas itu nin sewu. Itu kalau datang tidak disuruh tetap karena hatinya, infak bukan karena dilihat tetap infak. Wedi ya tetap lebok cilik ya tetap lebok ke. Ini ya infaki rata-rata ya paling gede 100.000 gitu. Gitu. Enggak ya sing persis 100.000 ya 5.000. Sing perlu sing persis 50.000 ya 2.000. Saiki kleru ya gawe men dimirip-miripke. Yo gumun nek sepuh-sepuh ngene iki dit 50.000 ya saya cetong gitu. Jadi buah iman yang ketiga setelah punya ilmu takwa. Dan yang kemudian yang keempat adalah sabar.
Jadi sabar itu kalau dalam hal melakukan sholat itu akan membawa kepada kekhusyuan kalau sabar. Tapi kalau ora sabar mesti khusyuke angel. Jenengan latihan sabar niku salate nang masjid golek imam sing imami suwe. Sing imami suwe sesuk tetep mangkat, jenengan sabar. Ning kok sing imami suwe jenengan ra watuk dadi watuk. Berarti ora sabar. Maaf, ya sabar itu akan sebagai penolong kita. Jadi wong sabar karo wong orang sabar ki banyak ditolong kalau kita menjadi orang yang sabar. Ya. Kemudian yang terakhir tadi adalah ikhlas. Nah, jadi ibu-ibu monggo di akhir tahun 1442 sekawan Hijriah yang sebentar lagi kita akan memasuki 1445 Hijriah, monggo banyak kita gunakan untuk koreksi, introspeksi, muhasabah. Ojo menilai, ojo akeh le menilai orang lain. Bijinen awakmu dhewe. Nek kira-kira bijine urung apik, apikno. Carane piye? 5 perkara niku wau lakonono. Nggih, sabar. Apa nek atine lara ki ya tambanono. Le nambani ati wernane ana 5. Maca Quran sakma, salat wengi, weteng ira kudu luwe poso, terus senenga kumpul marang wong sing apik, zikir wengi sing suwe. Sepertiga malam ning yo karena ganjarane iki akeh, mula yo abot ling lakoni. Nggih. Nek ora kulino abot. Tiru-tiru kula ki dat nyeng. Kadang tangi. Wah, gek jam 1 dile tengkas. Sebul ngelilir-ngelirir wis jam 4. Susu lah niki ngapunten, jane nek diniati sejak awal arep turu niku kaya-kaya ki ana sing gugah, mbuh krasa pipis. Nah niku carane ning gugah ngoten niku. Ah krasa pipis gek jam 3 dhewe tengkas lah saya kewengen. Mlebu meneh ming turu ayo wis bablas. Niku kula nek jenengan yo mboten beda. Jadi monggo Bu, itu saja niku mawon ingkang saged kula aturaken. Jadi kesimpulanipun jenengan kula semakin lama semakin mendekati dibanding biyen semakin mendekati ajal. Ya, karena manusia itu seperti ayatnya Allah tengen surat napa nggih? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang punya nyawa, setiap makhluk Allah yang hidup pasti akan mati. Maka kalau kita percaya kepada kematian itu pasti akan datang. Nek kemarin memang panggilan Allah itu ana 3 gitu. Panggilan salat, panggilan haji, panggilan mati. Nah, nek panggilan salat jenengan kula isih semoyo iso. Nggih ta? Panggilan haji ndablek ya iso. Nek panggilan mati ora bakal iso, ngenyang sak menit ora iso. Jenengan iki ya wonten tenggen video nika sing guru karate acara pembukaan apa niku ya menampilkan keindahan jurus-jurus ning urung tekan rampung mati. Lho, sapa ngerti jenengan kula mulih ngaji mati. Ayo sapa? Ayo sapa-sapa kuwi sing penting wis siap nggih. Lho nek mulai ngaji mati kan ya wis ginaris nggih ta?
Ya kalau nggih disuni doa, ada salah satu teman yang tindak haji sido ning konco adoh gitu ya, dalam arti tidak sekitar ini jenengan nggih mboten kenal, itu digambar minta doanya gitu ya, untuk minta didoakan semoga husnul khotimah. Dari kita juga jangan pelit-pelit ndongake sapa sing munggah kaji mbuh kuwi jenengan cocok borat ndongake, jenengan ndongake pun hafal dereng. Nah, gampang jenengan muga-muga haji mabrur niku wis ndongake kok. Ora kudu Allahumma ja'ala hajjahuma, itu kalau dua orang, hajjahum itu kalau banyak, hajjahu itu kalau satu laki-laki, itu hajjam mabrura wa sya'yam maskura wa dzambam maghfura wa tijaratan lan tabura wa amalan sholihah maqbula. Kuwi nek iso ngono kuwi ya apik, ora iso ya sing penting haji sing mabrur. Jenengan nggih pun kula wenehi contoh dongane. Gitu Bu, masih kemutan? Dongane jenengan pun nate mireng dereng. Allahumma rzuqna ziaratal Makkah wal Madinah. Pun nate nggih kula aturke nggih. Empun jedis, empun miri sewu, empun sangonan, empun iki wau. Kek sithik. Iya niku ndonga jenengan mboten samenggalih sepuh ora duwe ora, karena tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Supir becak iso mangkat, pemulung iso mangkat, itu karena izin Allah. Nek ngumpul kayak iki piro hasilnya ora, ning karena kehendak Allah bisa. Duh nyun sewu jenengan ming akeh le zikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar ngono kuwi ya iso, sapa ngerti nika nek tenggen apa tenggen YouTube niku jenengan ming kon nyetel pirang menit 10 miliar mlebu nang ATM Anda gitu lho. Ayo mlebu nang ATM ning miliki bank gitu lho. Jenengan syaratnya nek arep dadi milikin jenengan yo njimuk saka maaf niku mawon ingkang saged kula aturaken. Dados semoga kathah le koreksi, kathah kita menilai diri kita sendiri untuk memperbaiki dari apa-apa yang belum baik. Yang sudah baik mari kita lanjutkan, kita tingkatkan untuk menjadi kelas orang-orang yang beruntung. Kalau panjenengan ingin melengkapi termasuk orang yang beruntung itu adalah di Quran surat Al-Mu'minun. Napa jenengan kemutan? Alladzina hum fi sholatihim khasingun, salate sing khusyuk. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, meninggalkan barang yang tidak ada manfaatnya. Terus walladzina hum lizzakati ngilun, menyisihkan hartanya untuk sedekah infak zakat. Walladzina hum li furujihim hafizun, lan menjaga farji atau kemaluan atau semacam apa ya, termasuk hal-hal yang tidak boleh diperlihatkan ya. Aurat ya, kecuali terhadap istri, suami atau keluarga. Terus kemudian apa? Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, yaitu menjadi orang itu yang amanah. Walladzina hum ala sholawatihim yuhafizun, dan istiqomah konsisten menjaga sholat, itu nanti akan menjadi pewaris surga Firdaus, hum fiha khalidun, dan kekal di dalamnya. Mugi-mugi manfaat. Sadering kula pungkasi, ada pembetulan, ada pertanyaan, ada penambahan, monggo. Bu. Oh, pahala yang seperti naik haji satu itu sholat sunat suruk, tapi tidak menggantikan ya, cuman sama. Sholat sunat suruk itu dilakukan
bar subuh zikir atau baca Quran sampai terbit matahari, tambah 10 menit lakukan sholat sunat syuruk di masjid. Kalau yang saya tahu itu di rumah itu ada satu ulama berpendapat karena sunnah itu boleh di rumah, asalkan wah ini sing dinilai jamaah subuh niku Ibu, seperti di rumah harus jamaah gitu ya, harus jamaah. Ibu-ibu kan di rumah boleh ya, tapi jamaah nih nang omah dhewe yo. Kalau sebenarnya suruk yang nilainya seperti itu, kalau saya pahami itu rentetannya dengan sholat malam. Sholat malam dilanjutkan zikir sampai ke subuh, subuh zikir lagi sampai terbit tambah 10 menit. Ini ngabot. Akhirnya dinilai dari subuh sampai terbit tambah 10 menit itu boleh ya. Jadi itu sholat sunat syuruk. Terus kemudian ada cerita hasanah yang kemarin saya ceritakan, ibu-ibu Jedis sama Miri Sewu itu sudah dianggap naik haji dan mabrur, padahal orang itu belum naik haji, sudah dianggap naik haji mabrur. Karena apa? Karena dalam satu cerita hasanah, bahkan kata dalam guru saya itu riwayat itu, tapi saya mencari riwayatnya, ceritanya, bukunya itu saya nggak tahu, makanya saya hanya bilang cerita hasanah. Itu waktu munggah kaji pulang mendengar percakapan malaikat bahwa sing mangkat kaji ora ono sing ditampa, tapi ada satu yang belum naik haji sudah dianggap haji dan mabrur. Itu orang satu yang penggaweane ming tukang sul sepatu, hasilnya sedikit untuk nabung haji. Setelah mendapatkan banyak dan cukup untuk naik haji, weruh tanggane kuwi kelaparan, tidak bisa makan, pokoknya miskin. Itu lalu sing le nabung haji ku mau diwenehke kabeh dateng orang yang sangat membutuhkan. Jadi nek Miri Sewu sangone ra ono sing kaya ngono kuwi. Diwenehke kok diutang. Diwenehke, Bu. Wenehke semua. Nek dalam cerita hasanah itu sudah mendapatkan 350 dinar. Dinar ya. Betul kalau nggak salah. Kan sudah banyak sekali. Itu raming separo lek kabeh diwenehke karena ada seorang ibu punya 2 anak yang sudah 5 hari tidak makan. Miri Sewu apa? Ora ono sangonan? Ora ono di NMAX itu 300 kok. Lah maaf, ini mendapatkan itu sudah dianggap padahal belum naik haji. Berarti bahkan yang di awal tadi kalau matur, ada yang kaya naik haji Allah tidak menemui karena ada tetangga dekatnya itu melarat, raiso mangan, radi gatekke kon mulih santune padha kuwi. Wis dadi prinsipnya ternyata kita ini kalau bisa membuat Allah senang itu yo ming siji kuwi sedekah. Ngeculke bandane cun rawel tur akeh. Tur golek skala prioritas. Aja mung sing disenengi. Sing diwehke mung sing disenengi kae tak senengi kok tak wenehi ngono. Iya. Jadi manakala jenengan mungkin menurut ukuran jenengan tidak mungkin bisa, perbanyaklah sedekah. Kalau pahala yang menyerupai naik haji, salat sunat syuruk. Yang saya tahu itu dari hadisnya ada, itu riwayatnya ada. Jadi itu kalau yang lain mungkin sedekah tapi harus harus skala prioritas. Jadi tendensinya itu bukan karena sing disenengi atau sing enggak, tapi memang orang yang membutuhkan, yang orang lain tidak. Gua hateke babar blas gitu
ya, walaupun orang itu mangkel ke tetap dikasih. Jadi ada lagi Bu? Muharram puasa Muharram. Hah? Nek kalau ya ming 10 Muharram ya. Nek 9 Dzulhijjah kan puasa Arafah. Itu karena memang ada orang yang haji pada di Arafah. Tapi kalau Muharram ya 10 Muharram. Asyura 10. Tidak ada jeneng lain ya. Tidak ada nama lain. Itu sunnah muakkadah Bu. Pahalanya juga besar, menghapus dosa-dosa kita 1 tahun ya. 10 yang hadisnya kuat 10 sehari Pak. 1 hari ya. Tapi ada yang 1 sampai 10, tapi yang kuat adalah 10 Muharram. Sepuluh ya, 10 Muharram, bukan 10 nasional ya. Nek sesuk 10 Muharram ki nek mulainya 19 tanggal 1 berarti tanggal 29 Juli ya. Kalau saya secara pribadi yang saya lakukan baru 10 Muharram ya. Kalau yang lainnya itu belum. Seperti Dzulhijjah kemarin ya ming songo Dzulhijjah, ada yang 2 hari ya, ada yang sejak tanggal 1, tapi yang kuat tuntunannya kan yang 9 Dzulhijjah. Diperdebatkan karena beda tapi beda, ana sing bodone Rebo, ana sing Kamis, itu ya wis keyakinane dewi-dewi. Ning nek kula ya mengikuti Mekah, orang mengikuti tanggale tapi mengikuti Mekah Arafah ling mungkin dilalah padha karo ngene dhewe kebanyakan. Tapi ada juga yang tanggal Kamisnya yaitu wallahu alam ya, itu sudah menurut keyakinan Allah yang akan memberikan pahalanya. Jadi begitu. Cekap nggih ngaten, kirang langkung nyenapunten. Monggo kita di akhir tahun menika kita nyuwun kalian Allah, doa yang sering saya baca kita aturkan datang panjenengan itu doa untuk mohon diberikan umur yang panjang, badan yang sehat, hati yang terang, sinarilah hati kami, terus kemudian baikkanlah amal kami, terus kemudian luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah dengan kebaikan, jauhkanlah dengan keburukan, selamatkanlah keluarga kami, selamatkanlah anak keturunan kami, kita semua selamatkanlah semuanya. Kita mohon keselamatan kepada Allah Subhanahu wa taala.